Helo na, a chroeso i uned arall. Y tro hwn ni'n aros gyda grŵp o bobl, byddwn ni falle ddim yn ei galw nhw'n bobl, yr Angylion. I bwrpas y darllen, mi fyddwn ni'n troi at lyfr Newydd, pennod 22, adnod 21 dros 35. Ond mi fydd yna sawl cyfeiriad arall yn y sgwrs yn sôn am mannau lle mae yna gyfeiriad at Angylion. Yn ôl farfer, gawn ni ddechrau gyda brawddeg o weddi. Nefol dad, agorwn ein Beiblau heddiw a darllen hanes cyfarwydd. Gwelwn y byddwn yn agor ein meddwl a'n hysbryd o'th flaen ac yn ymddiried yn dy ysbryd i'n goleio a'n cadarnhau. Amen. Mae'r Hen Testament yn frith o enghreifftiau lle mae yna angel neu angylion yn cyfathrebu neges Duw i'w bobl. Bydd amryw yn hawlio nad oes y fath endid yn bod. Yn yr Hebraeg a'r Groeg, yr un yw ystyr y gair, sef negesydd Duw, a'i fod yn bresenoldeb sy'n amhosibl i fethu cydnabod ei fod yna. Yng nghyflwyniadau drama'r geni, bydd tuedd yn ei dybied mae delwedd fenywaidd sydd ar Angylion, mae gwrwaidd yw'r enwau y gawn, a'i bod yn hofran yn yr awyr mewn dillad gwyn. Roedd yr Angylion hyn ddyled trwyddau amrywiol, fel yn hanes cynnar asyn Balam yn Newydd, yn gwarchod y teithiwr ac i Gabriel yn datguddio neges i'r bugeiliad yn ystod hanes y geni. Yn yr uned flaenorol cyfeiriwyd at Mair, Elizabeth a Zacharias yn derbyn ymweliadau a chyfarwyddiadau clir ynglŷn â bywydau corfforol ar y naill llaw a diwinyddiaeth sylfaenol am ragluniaeth Duw ar y llaw arall. Roedd presenoldeb dwyfol angylaidd yng ngardd Getsemane, a dyfynir yr hyn a lefarwyd ganddo. Cawn yr argraff bod rhai angylion wedi cael eu hadnabod wrth eu henwau, mai dim ond 2 enw sydd yn y Beibl, Mihangel yn epistol Judas a Gabriel yn Efengil Luc. Awgrymir bod haenau gwahanol yn ei plith, bod yn rhan o greadigaeth Duw. Nid oes awgrym ei bod yn dragwyddol nac yn ddwyfol, a'i bod yn gyfryngau Duw i arwain ac i argyhoeddi pobl o'i fwriad a'i ddymuniad. Gwelodd artistiaid werth amlwg yn ei delwedd a'i gwaith, ac efallai bod yr artist a'r cerflunydd fel llawer un arall yn ceisio modd i gyflwyno'r profiad o bresenoldeb Duw. Bydd y profiad dieithr a gwahanol yn siŵr o greu ofn mewn pobl. Mae o hyd yn anodd gwadeithu rhwng y dychmygol a realiti. Sut mae disgrifio unrhyw wefr, gwedwch? Beth bynnag y synwyr sy'n effro i'r profiad. Pa mor aml y dywedir fod profiad yn efolaidd, neu bod canu pur yn angylaidd. Gweld golygfa fel pe bai yn dod o fyd arall. Efallai mae ond wrth edrych yn ôl y gallwn sylweddoli neu werthfawrogi profiad, gan ofyn beth a ddylanwadodd arnom i fynd i rhywle mwyn cyfarfod â pherson nad oeddem wedi bwriadu na trefnu ei cyfarfod. Bydd rhai yn siŵr o sôn am hap a siawns, tra bydd eraill yn gwbl argyhoeddiedig fod yna gynllun wedi trefnu'r digwyddiad y drodd allan i fod o bwys mawr. Wrth allan cofiannau pobl enwog,
Mae'n syndod fel y daw yr un ffenomena i'r blaen, gan gyfeirio at yr anhygoel a'r anesboniadwy, ond yn realiti go iawn. Daeth enghreifftiau am sylw'n ddiweddar lle teimla'r sawl adroddodd y profiadau am bresenoldeb dwyfol yn ei hymyl. Weithiau gyda ffurf gweledol, dro arall yn ffurf o ole yn unig. Mae'n hawdd tybied fod pobl yn cael profiadau fel hyn, ac yn ofni sôn wrth i eraill amdanyn nhw, rhag i rywrai feddwl bod yna salwch meddwl o bosib yn gefnlen i'r hanesyn. Nawr, angylion diriaethol yw pobl hael a chymwyn ysgar sy'n galw hibo yn ystod awr angen. Gallai fod yn berthynas, yn ffrind neu'n gymydog. Gallai hefyd fod yn berson cwbl ddiethyr, ond wedi gwneud neu ddweud rhywbeth a oedd yn allweddol i'r sefyllfa. Rhan o dystiolaeth naratif y Nadolig yw bod Duw yn siarad, a bod dyn neu ddynion yn deall. Mater arall yw'r iaith neu'r darluniau a ddefnyddir i gyfleu'r hanes. Yr un sy'n bwysig yw bod y meidrol yn effroi neges ac i arweiniad y presenoldeb dwyfol, ac yn derbyn fod Duw yn cyfathrebu drwy ddirgel ffyrdd. Yn eich ystyried, falle garech chi ofyn faint o bobl sydd yn cael rhyw brofiadau anegluradwy, heb esboniad iddyn nhw, ac eto'n brofiadau byw iawn, lle mae Duw yn amlygu i feddwl a'i bwrpas. Gan i weddio. Diolch Arglwydd am bob dull a modd rwyt yn cyfathrebu gyda phobl, a gwna ni'n fwy effroi wrando a sylweddoli mae ti sy'n ymwneud â ni. Ceisiwn weddio'n fwy cyson mwyn ymdeimlo â bresenoldeb dwyfol yn ein cyffwrdd. Maddau ni am bob caledwch calon a fydd yn hynysu rhagot. Amen.